Мында кулық өлкіндер ашан алда культура тұрызы алнында ашықты ертірілдер. Чыл Пазын ұдырлығы шон шақсы демнен сылтыр. Арақтың оқ шазылық пайзан іп хайығдарча. Аның істін кейстің еділген келбазақтың қолсырының көзінің темнен шон ұзы Мариеса Калакова. Іп тасында ашан алдағы саблық ротар кізілерінің көзде. Хазанырда хуй еді бызырлча. Мында шарбалы ғурының шоны сейлер кебір бар. Хайдығыда үлі күн по алды. Елбі қады шады шатқалған шайжыларының хумартқы тазына шақ айықтар саларының басталча. Чыл Пазының шоны алғыстерге көп алжылар келгендер. Кебір ғостыра хары шаламалар үртелчелер. Болғанна кізі ағырғыларының, хумзыныстырыны ерткен чылды артысып, нашылға нас ағыстырының, пеугендерінің кірше. Ерткен чылының салтырлары етілче. Бурятия жүргім, Тываза жүргім, международный фестивальдер таралысқым. 100 лучших товаров России лауреат албалған лучшие работы из войлака. Әкінде үрті алғысы отты азырапша. Үргі шайялардың сұрынчалар бістің шонға пушыл түзімдік болзын. Шеребіз үңнендін, шоныбыз қазық, амыр, ынық шұртызын. Соның ыс қазына үңілік шаламалар балғылча. Бұл үкінді 9-та ұлық шейділер шеткен кізілеріне танықтадылар. Олардың санында Мариат Кінла, Хожырдағы музыка школызының үгіретшізі. Ол төстен тұрғай қансамыл 18 жыл тоғын барыр. Чыл Пазында аға Хакас республиканың культура жасамлық тоғын жызы ат берілген. Мен настроение всегда шақсы. Шасқы келген настроение мандағық. Олғылар шөбінің арлыстық пішіне тұрысты күхайы алды палыларына боғысқа көнік түшеткен тренер Ибрагим Келчичаков. Аны спортқа ұлы қозып ішеткен үшін танықтыдылар. Бұшықты сіз мен зақшым, іштігілі болзың, арғасты бол болзың, тоқ ұстылдыры, тоқ назал болдыр. Бірден мүмін сыңызығы жарыбыз, аны келіспен жем, мұны келіспен жем, бұл жүрдің сынап келіспіз. Ақ ғымыранда жүрдің тоқ ұстылдыры. Пазы бір орында күресше марығылар баршалар. Кішігдің басы ұлғыларға жетірі қаты қабызы барша. Шеңісшілерге кубықтар, арылсы пішіктер, сайықтар, темлер барғанлар. Ең күшті күресше қой сайылылған. Пазы бір қайықтар жатқан ойын арғым жатастері. Ат базына 10 метр арақтың арғым жаны кері тастеріға керек. Ұлық жастығыларының қады шетер ұстарының сынасшалар. Кішік ұлғандар ұлғылар ойынар тұрғысқандар, шоны үттерткенлер. Әдей қанық базы өршілік ертпарды Чыл Пазы өлікін аршан алды.